Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, піс Хакас чирінің танығлығ орыннаңар кӧзідіглерні узаратчабыс. Ирткен «Чирім ӱні» программада піс сірерге Хызыл Ағбан, Пырған алай Хобыйлар аалынаңар чоохтаан полғабыс. Амды кибірлі пістің студиязар ол чирдің, ол аалдаң сыххан кізілерні чығдабыс. Ол Илья Прокопьевич Топоев, Олег Асапович Топоев, паза Клара Филипповна Аева, паза Людмила Филипповна Топоева. Прайзының оларның тӧстері, тамырлары сыхханнар Хызыл Ағбан, Пырған аалынаң. Че улуғ чоох пастир алнында чоохтап пирерҷіксім. Ол аалны кӧзір сыхханда, хай пірее сӧбірелер халғаннар. Ол сӧбірелердің адынаң хайди, ол кічіг аалда чуртаан, хайди Ис пилтірінзер чазағ школа чӧргенін чоохтап пирер Илья Прокопьевич Топоев. Кӧс парыбысхан кізілер, ырах нимес Ис пилтірінде кӧбізі чуртааннар. Олардың адынаң чоохтанар Олег Асапович Топоев. А паза пістің чонда илееде хыс кізі ирге парып, пасха чирлерзер парыбысчалар. Че андағ даа полза, олар пос чирінеңер ундубинчалар, сағынчалар, олғаннарына чоохтаҷаңнар, туғаннарынаң таныстырҷаңнар. Олардың адынаң чоох тударлар ікі пиҷе, Клара Филипповна паза Людмила Филипповна. Пістің Илья Прокопьевич пӱӱн газетаның пайрамы, андар парарға тимненче, аннаңар пастағы сӧс сірерге, Илья Прокопьевич, родыңарны чоохтап пиріңер. Паза хайди чуртирға киліскен, прайзы кӧс парыбысханда ол кічіг аалда. Пістің хайди тіпче, пір ады Хобыйлар, аннаңар кӧбізі тіпче, ол анда Хобыйлардың ордазы полған, алай уязы, анартын сыхханнар Хобыйлар, но олар хайдағ-да нименең, чыстың ас чирінең тӱскеннер, аны хайди тіпче, соонаң нимескен Хобыйдың, аның Хобыйдың анда ооллары, тоғыс фамилияның, олардың аразында Топай полтыр, піс ол Топай оолдың Топоевтар тараптырзабыс. Олар пеер иніп, анаң анда Ис пилтірі, Хызыл Ағбан, паза пу Первомай, алай ам Есина, ол тустарда ведь прай чурт салынтырлар. Пістің анда кем, Олег Асапович, мында ол Пырған кізі чуртаптыр, ол пістің аалда, аннаңар аны пір ады Пырғаннар аалы. Но ол Хызыл Ағбан, ол пістің колхозындағы ады, пістің ады колхоз, Хызыл Ағбанның адынаң колхоз полтыр. Анаң хаҷан пістің колхозтарны чох итіп, піріктір, аалларны піріктір, совхоз итіп тутханнарында, анаң пістің Хызыл Ағбандағы чонны анаң тараттырлар. Сірернің ноға кізілер кӧзіт хынмааннар? А пістің, пілбинчем, хайди олар, хайди тіпче. Постарына ізенген поларлар, мында даа чуртап парыбызар, пістің анда, хайди тіпче, электричество даа чох полған, школа даа чох полған, анаң піс кічіг палалар, школа чохта, Ис пилтіріндегі ортымах школазар чӧрҷең полза, анда 5-6 километр аразы, пастағы тустарда піс чыылыс полҷаң полғабыс. Анаң піди прай, хайди, ойын пазынаң піди парып, 1 час аразында чит парҷаң полғабыс, анаң соонаң кӧмес улуғ полғабыс, ниме, велосипед, анда даа пірее 20 минутха школа, анаң нандыра, наа аяс кӱннерде хынығ полҷаң чӧрерге, анаң наңмыр пір андағ полза, анаң сидік велосипедтернең чӧрче ол, анаң чазағ парарға килісчең, иди мин, хайди тирге, 10 классха теер иди чазағ, но хысхызын анда кізілерде чуртаҷаң полғабыс, алай интернат, пансионнарда чуртаҷаң полғабыс. Анаң соонаң, хайди тирге, ну, пістің анда, ам даа пілчем, хайди, керосинный лампа, керосин алҷаң полғабыс, анда керосин садылҷаң полған Ис пилтірінде, анаң лампалар анда, мин, мағат, мин хараазын книгалар хығырҷаң кізі, анаң кил. Пістің пабам, іҷем, ниме, ӱзӱрлеп, лампаны ӱнметіпче, анаң мин піди чаблахтаң ойып, анда ӱс салып, ана пу чіп ниме тіп, анаң хайди-да свечка ысхан полза, анаң хара оларны иди, ол свечка сарина, иди книгалар хығырып, иди ниме чоғыл мынары. Но книга хығырып, иди, хайди че писатель полған, ол саринаң сағынчам, пілбинчем, может, электричество полмаза, амғы палаларға мағат прай нимелер, электричество, компьютер нимелер прай айғасчаңнар, а пістің айғасчаң ниме книгалар ла полған. Иди 10 класс тоос. Пілчем, кізі пір класс тустарында пірее ибзер киліп, анаң парчазы, иҷем мині соорҷахха одыртып, анаң пірее орта чолға кире апар салып, анаң мин андар позым чӱгӱре халҷаң полғам, сағынчам. Ам пасха ам палаларым, пір класстағылар кічіҷек пілдірче, ол туста мин позымны улуғ санаҷаң полғам. А пӱӱн ол аалзар парарларың килче бе? Полча. Но мин анда пиҷем, палалар чуртапча, аннаңар тынағ кӱннері килзе, мин анда хайди-да иҷем-аамның туразы анда. Тоғынмин, саңай кир парза, анда тӧреен чирімзер айланып, анда чуртирға, пу амға читіре піди пасха писательлер теме, кем Астафьев хайди, прай чирлерде чуртап, анаң халғанҷызын позының ол тӧреен чирінзер айланып, анда тураҷах пӱдіріп алып, анаң андох хайди-да тоозыл, андох аны чыып салғаннар. Мынаңар тӧреен чирдең сынап та артых ниме чоғыл. Анаң хайди-да газетанаң палғас тутысханда, мин андар хысхаҷах хабарлар пасхам, анаң пірее хайди-да 76 чылда, ниме, Ленин чолы андар пічік пазыбысхан, пістің анда, тіпчем, оңдай пар ба, электричество кирек, анаң соонаң нандыра пирген, анда хайди-да мындағ электро, пу, как раз пу ГЭС пӱдір салған полғаннар, анаң хайди-да линия пазында. Вот там оңдай пар тіп, анаң мағаа нандыра пиріп, анаң 76 чылда пістің аалҷахха электричество киріскенде, анаң піске улуғ ӱлӱкӱн полған. Аның алнында хайди пабам анда аалда піди ниме полған, мотор ал полған пастағызын, анаң ол моторды тоғындырыс, анаң пісер кізілер одыра килче полған, пастағы электричество пол парча, аннаңар. Ам кічіг аалларға полызығ пирчелер, аннаңар сағынчам, пістің Хызыл Ағбаннаң, ниме, алыбыс читпес, кізілер кӧс килче, ам Абазадаң анда кӧс, ам чииттер пар анда, Пилтірдең киліп, анда фермер полып, анда кізі тоғынча, анда ам улуғ кізі дее тың даа халбаан, ам анда хайди-да ортымах частығ чииттер, ам сағынчам, соонаң анда кил турарлар, анда мал тутчаң чахсы чирлер. Ізенчезер ол. Ізенчем, что ол пістің алыбыс читпес. Ну, най улуғ аалға даа хынминчам, най улуғ аал ползын, но пизӱӱнҷе хал турза чахсы полар чігі. Піди чайға тустарда Испелтернің аны пу андар-мындар тарап парған пістің кізілер, туғаннарның палалары прай Хызыл Ағбанзар чайғызын лагерьдегі чіли. Хайди ууҷалар, ағаа ууҷаларзар киліп, чайға тооза пос салҷаң, пістің Хызыл Ағбан чайғызын олғаннар толдыра полҷаң, піс волейбол, футбол име ойнап, анаң хости аалларның, анаң чоохтанғанда кічіҷек аалда хайдағ олғаннар кӧп полча, хайхаҷаң полғаннар. А ол Пырған тіпчебіс ол аалды. Ол сірернің улуғларыңар полған, Олег Касапович. Ол пӱкті чуртаан ма, алай хайда? Но Пырған аалы. Ол тырға пар бит анда. Я, Пырған. Кӧмес чоғарырах полған. Пӱкті, име, ол ам. Испелтер аразының, ну, ырах нимес, ырах нимес анда. Суғ алнында. Суғ, Ағбан суғ хыринда. Ол ам Пырған пӧгет тіп адалча. Анда ханҷа, чарым километр чіли полар. Но, иди полар. Иди полар, анда чурт салынған. Хайди Кировтаң пастап килгенде, чорғалар тирелердең палаларының хадылай позы килген ипчізі чох. Айлан киліп, анда хыстаан. Име, улуғ соохтарда тізекке турып алып, палаларын хуҷахтап хондырҷаң тіпче, тіріг ал халар ӱчӱн. Анаң иди чурт салғанған анда. Анаң улуғ кізі полып, анаң пай кізі полып, кӧдіріл чӧріскен, кӱстіг кізі полған. Анаң аал, улуғ аал, 200 тура полған полар, я. Ну, улуғ аалға ӧс чӧріскен. Кӧместең пӱктең сых чӧріскеннер. Кировтың хайди теен, туйых тайға полған тіпче. Андар чалаң кізі кір полбаҷаң. Чазағ кізі парча малта или пу узун пычахлығ сохтығ нименең чол чарыза апарҷаң. Маллар кір парза, тадарас нимелер итлеп алып, хорлас нимелер иттіріп алып, ӱріктір маллар кӧрігі сығара чӱгӱрзе, ікі чалаң чарыза сӱр парҷаңнар тіпче. Анда кізі кірчеге чох пӱк полған. Ам име дее халбаан анда прай. 20 чылларда, 20 чыллар тузында прай хырыбысханнар, 30 чыллар. Одың а ба? Одың нимес, пу одың, суғдаң индіргеннер прай. Иди аал. Ну, колхоз тузында тӧстеп сыхханда, сағынчам, кізілерді ачых чирзер сығарған. Кӧзірлеп, анда хырал нимелер саларҷаң чирлерінде. Анда прай тӧлнің хости чуртаан полар. Я. Ну, мының алнында хайди пір улуғ кізі, аның хости прай палалар, ниме тіпче, аалҷах парча пістің. А Пурғаның палалары кемнер полғаннар? Мин, ниме, Пурғаның палалары пічікте пар минің. Мин, как глава полчатханда, мин анда прай пічікке кир салғам, ам компьютерзер прай. Палалар кӧп полған ма аның? Палалар полғаннар, я. Ниме. Минің анаң Пурғаның палазының палазы минің кир абам полча. Анаң аҷазы Фёдор полған. Ну, Фёдор, и ол судья полған. Судья полып тоғынған. Хайди кир абам чоохтаҷаң, кӱнні мин ӱчӱн сірер пас килҷең. Андар-пеер. Ну, судья читкек полған тустох ӱгреністіг судьяға турғыс салып, и пу, ниме, советский власть килерге кире ол тоғыста тоғынған. А ол хайда ӱгренген полар? Анзын кир абам чоохтабаан хайда ӱгренген. Но пілістіг кізі ӱгренген, судьяға олаңай ла кізіні турғыспасчыхтар. Пічіктері прай полған кир абамдаң пу репрессия тузында, чаа тузында, чіт парбазын тіп, орызар, подпольезар оймах итіп, чазыр салған, амдырға сух. Анаң хасханда тіпче, прай кӱскелер, крысалар, нимелер че, прай тооза ынат салтырлар. И пу медаль мындағ полған тіпче, алтын медаль, как Степной думаның пастығы или ниме пол, андағ медаль тудынған тіпче, прай полған. Ам прай ол алтын нимені дее тіпче, кӱске ниме кимір салған тиді. Я, прай тіпче, кимірібіскеннер. Прай тыт салтырлар. Ачырғанчатхан. Анаң ол андағ пілістіг кізі позының палаларын ӱгреткен ме? Я, позының палаларын ӱгреткен, эме, очы хызыны ӱгретпеен тіпче. Хыс кізі ӱгренмезе дее чарир, Хызынай пиҷе, аны ла чоохтанҷаң. Пу Хызынай пиҷе ол Виктория Карамашеваның улуғ іҷезі. Ол даа чоохтанҷаң, мині хыс кізіні ӱгретпеен тіп, пасхазын. Минің кир абамның позымда свидетельство, ну, как аттестат, свидетельство пар. Минусинское педагогическое училище тоосхан. 1905 пе или 7 пе чылда. Но анда мин сӱбіректең чаап салып тутчам, кирек полза кӧзітчем кізілерге. А так стекло алтында чатча. Рамкаға кир салған. Андағ даа пілістіг кізілер палаларын идӧк ӱгредіп аларға. Я, идӧк ӱгредіп. Кӱстенҷеңнер. Но. Ирер оолларынға прай ӱгреніс пирген. Аның ӱчӱн. Минің кічігде Хызылағанда улуғ кізілер толдыра, ам ачырғанчам, оларның ол туста прай сурығлаан полза, кем хайди полған ол туста кізі, аннаңар сағынминчам, ам на вот ачырғанчам, оларның сурап халбаан ӱчӱн, хайди позыбыстың даа, ол род сӧӧкпістің кемнің хайди подробность, ниме тирге, вот там, ну, пічікчі кізілердің оны сағынчам, ам пірее позы ол Хызылағаннаңар ол хайди книга пас саларға сағыстым, пістің «Хабар», ол «Хызыл аал» газеталар там кӧріліпчем, аннаңар пазох нимелерді чыып турчам. Ну, архивтерде мағат кӧрілерге, пістің пабамның даа кізілері, пабамның аҷалары идӧк ӱгредігліг полтыр, пісте пу КПСС-тің райкомның хатчызы полтыр, пісте андағ колхоз кнезі полтыр, но олар аның чаада халғылааннар, айланмааннар. Но оларның, сағынчам, хайда-да істер, ӱгредігліг кізілердің істері халған полар, ол, аннаңар андағ. Ам хайди тіпче, пічіктерді ле істезерге халча. Но, пістің. А Сай тӧлгезі тузында сірернің ол пілістіг кізілерді хыйыхтабааннар? Но мин кир абам чааға парбаан, аның, ниме, отдел брони тіпчелер бе? Ол председатель колхоза полған, аны чааға апарбааннар. Пасхаға харындастары чааға чӧрген, аны апарбааннар, артыс салғаннар. И хатчы полчаңда кир абамның абазы, ниме, пу пастағы мировой чааға хабылбазын тіп, кир абамны кічіг кир салған. Анаң мин чоохтаанда чазынға санаам, 18 часха читпес иді кир салтыр. Чтоб прайзы чааға парғаннар, анзы ӱч оолғым халзын тіп. Ну, хыйғах кізілер полғаннар, сағыстаң. И аның ӱчӱн кічіг кир салған. Анаң сағынчатхам, піди частаң кічіг хайди ирте иди тоосхан. Мин сурам, Педагогический училище, хайди иште тоосхазың деді. Чоохтаан, мині чааға парбазын тіп, пастағы чааға кічіг кир салғаннар тіпче. Аның ӱчӱн мин иштох иди кіргем. Клара Филипповна паза Людмила Филипповна, ам сірер танысчазар, чоохтасчазар, сомнар кӧрчезер, чағын хайдағ-да туғанох полбассар ба Топоевтер? Сірернің іҷеңер кем полған? А мин Хызылаваны хайдаң пілчем. Пістің іҷебіс Топоевдікі Владимировна. Анаң ирге аны Асхыс Чоғархы аалзар Угдыжековтар роддомға тут парыбысханнар. А чайғызын мин Хызыл Ағбанда ла иртірҷем кічіг туста. Чайғызын мині андар апар салҷаңнар. Кем анда полған? Анда ууҷамның хыстары полған. А оларның улуғ тура полҷаң. Олар индір арах чуртаҷаңнар. И тураның хыринда суғ Кічіг Ағбан ахчаң. А тігі саринда, Улуғ Ағбан тағлар хыринда. Эра Фёдоровна, ол маманың племянницазы, пиҷезінің хыстары. Степанида и Зоя. И Эра Фёдоровна мині хайдар чайғызын андар парза, тоғындырҷаң, строгости тутчаң мині. Хатығ, хатығ. Кічігдең сығара от сап, анда ӱгреніп алғам. Анаң анда оларның кимеҷек полҷаң, ол Кічіг Ағбанның, аны одырып алып, тігі саринзар кис парып, нымырт тирҷебіс. А нымырт хайдағ мындағ иттіг полған, чоон иттіг. Чоон, аха. Анаң іҷебіс тіҷең. Нымырт чоғыл та прай. А, прай хырыс. Аха. А Асхыс Чоғархы аалда мама полғанда. Мында хайдағ-да нымырт тіпче, тадылығ нимес. Паза ниме, маманың, іҷебістің іҷезі, аның оолғы Ағылдай. Ағылдай. Георгий. Георгий, аха, Ағылдай. Ол, ниме, Новосибирский школа административно-милицейский школада ӱгренген. И 37 чылда аның малокровие полып, ниме, вот, ниме ал полған, академический отпуск. Анаң ниме, Хызыл Ағбанзар килген, ол анда полған. Іҷем хайди чоохтаҷаң, ол тӱстептір Хызыл Ағбан тіп адап салтыр. Колхоз, колхоз тӱстеп. Хызыл Ағбан ол ады. Я. Ниме, тӱстептір ол Хызыл Ағбан колхоз. Анаң кем дее істі чоохтанған полбастар ба? Ниме, пічік паспастарлар. Анаң ол тіпче, иртен иртох турып алып, соох суғдаң чайынҷаң тіпче. И сазын піди прямо тарынҷаң тіпче, хайдар иптіг. Анаң иртен исчем тіпче, аттар, ниме, тігдең килчелер. И сразу аны, ниме, апарыбысханнар, репрессировать полыбысханнар. Минусинск тудырған ол, 37 чылда апарыбысханда, анаң анда харибда, ниме, ағарыбысхан. Я. Ол анаң, ну, аны же простудился. Но не, ниме, в общем, причина чох полған аны. Ну, просто тутханнар, ниме, ну, как обвинять полғаннар, что связаны хада ол Троцкийдің анда движениедең, но анаң ол, ниме, ағарыбыстыр анда. Анаң 40 дней прошло, анаң пічік килтір, что он не виновен, что его можно отпустить, а ол анда простова, ну, соох кирт салған, ағарыбысхан, ӱр апарған. И анаң 40 кӱн ирт парғанда, аны оправдали уже. Вот и андағ даа ниме дее ӱчӱн аны ни за что, ни про что апарыбысханнар. И маманың іҷезінің алтын полтыр. Анаң олар тройкадаң килгенде, піди столға чайыбысханда, мындағ, ну, мындағ арах ӱлҷек полтыр, мындағ чоон монеталар, алтын. И прай аны апарыбыстырлар. Ол сундуғаста тутыр. Ол сундуғаста тадар кӧңнек алтынна чазыртыр ол. А пулар сизінчетпес пе? Ай, албахтарлар. Ниме дее халтыр ол. Анаң пір харындазының оолғынға арт салған ол. Ам даа пар полар ол. Но ол правнуктардаң пар. Вот, ол палаларынға прай піди чыыптыр. Ну, ол ине ле, видать, пир салған. Ол оолах Пётр Топоевха. Ағаа ла пир салған полтыр. Пасха палаларына пирерге маңнанмаан. Піди искенде, пістің ол Хызыл ағындағы, мының алнында пай чуртаптырлар, андағ чох, чох. Прайзының алтын полған, ну, я. Правильно, мин кічігде пілчем, хайди-да чил полып, хайди-да, хайди-да ол пу Екатеринка, чайҷының хынахчылары, хайди-да таплаҷаң, но, хайди-да чил хайнаң. Кирімдең тадар чонында мының алнында чох-чоос кізі чох полҷаң, тіпче. Прайзы тоғын. Я, чох-чоосха чӧрҷеңнер, тіпче, пасха чирдең киліп, піди хулус салыбызарға или пірее ниик тоғыстар итілібізерге, хысхызын тоғынмас ӱчӱн. Андағ пір-ікі кізі полҷаң, чох-чоос. Ну, мына чалҷыларға кізілер чох полҷаң. Кем кӱстенҷең тоғынарға, олар, андағ даа пол парча, пос чирінде чуртаан кізі хаҷан даа пик чуртаан. Я. Олар тӱргедір хайди тіпче полысчаңнар. И анда аннаңар пістің уже амға теер арғас кізілерді пуғар ниме итпин, но хом нимесчелер. Ну, постары тоғынҷы полған. Постары тоғынҷы, аннаңар арғас кізіні сӧкілче. Я, хынмаҷаңнар. Хайди тіпче, ниме итпе, палаларының даа пирерге алай хыстарын, или оолларын алтыртпаҷаң, ол арғас, я, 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 я. Анда даа арғастарға позына хомай полар. Кира абны кічігде, Кира абның абазы пай кізі полған, а Кира абны туғаннарынзар чалҷы чілеп тоғысха ысхан, анаң Кира абын сурыптыр: «Ноға мині иди ахча чис итпинчебін, ноға иди ысхазың?» — теенде. А мин кічіг паламны айапчатпаспын, тіпче, синің мында тоғынчазың, прайзы айапчалар, тоғынарға пирбинчелер. Туғаннарзар ысхам, анда, чох, тоғынзын, кізі айабас, тоғынзын, тоғысха ӱгреткен. Пасха чир тайларында ниме, тоғынмазын, арғас полбазын. Хайди сағынып, палаларын ӱгретчеңнер, я. А то кӱлӱк поларға ӱгретчеңнер. А то посха сынап тайыстығ аар тоғындырған, анда сағай пирбинчелер пасха кізілер. Олег Асапович, сірер ідӧк ол абаңарды удадапчазар, сірер кічігде иди ӱгреткеннер бе? Ну. Сірер чалғыс оол, кӧп, кӧп пиҷелең. Ну, хайди тигі. Кічігдең ала прай ниме, хол ус тигі прай ӱгреткеннер. Кира абам мині ӱгретчең, кӧзітчең, ойнаан чілеп, иди. Ол олар аразында, ну, Кира апчахтар чыыл парза, оларның кистінде холухтарын чылып одырҷаңзым, истіп одырҷаңзым, нам чоохтанҷаңнар. Но ӱгретчеңнер. Мин ікі класс тоос салғанда уже от саап пастаам. Кічіг олған. 5 частығ, 4 частығ. 5-4 частығда уже аттың тынынаң чӧрҷеңзім. Прай тағларҷа, нимелерҷе. Клара Филипповна, ол Хызыл Ағбанда хайдағ кӱлӱк чон сизінгезің, я? Килзӧк тоғындырҷаңнар. Килзӧк тоғындырҷаңнар. Ал Чоғархы Арағы алда волейбол, анда волейбольный площадка полҷаң, анда чииттер иирде чыылыс ойнаҷаңнар. Кем-де гармошкадаң ойнаан. А вот анзын пілбинчем. Но волейболды пілчем, кӧмес ойнаам ох, Чоғархы алзар. Анаң, ниме, строго по режиму, Вера Фёдоровна мині нандыра, 10 часта ибде полды, всё. Ну, кічіҷек кізіні, чё там. Мының алнындағы, ну, хайди пу Советский Союз тустарында абаларыбыс пістің кӱлӱк кізілер полғаннар. Хайди сигіс, мин сигіс пиҷе, мин тоғызынҷы. Ол андағ арачыларды ӱзектірбин ӧскір парыбысханнар. Прайзын ӱгретіп, иди, кем ӱгренерге сағынған, прайзын ӱгрет парыбысхан. Ікі кізілер, абам хайди, ікі кізінің орнында тоғынҷаң, кӧдірҷең. Ну, пістің анда прайзының, хайди, кӱлӱк палалар полҷаң, прайзы, аның уже кічігдең сығара тоғынып, анда пірдее оларға піди сағынғам, сидік учурбаан полар, иди, удур-тӧдір полыс, олғаннар че прай мал кӧрчелер, ниме че, анда-мында хайынчалар, аннаңар минің дее, хайди тіпче, пабам на тоғынҷаң, а иҷем палалар ибде ле одырып, прай нимені, хозяйствоны ибдегі нимені кӧрҷең полған, аннаңар сыттанҷаң, мының алнында мағат чуртаҷаң ох пісте. А прай Топоевтер пу сірернің аалдаң сыххан тирге чарир бе? Алай ол Ис пилтірі, Ис аалда чуртааннар ба? Ну, ол пір род. Пір род, я. А Илбек Ада чаада нинҷе кізі сірернің анда? Ну, хайди пу Хызыл Ағбаннаң мин пу ниме сағынчам, мемориал ит саларға Хызыл Ағбанда. Аның ӱчӱн мин пу нимелерді хасхам, пічіктерді. Хызыл Ағбаннаң парған Топоевтердең 40 процент, орыс тілзі 40 процент чаанаң айланған. Кӧп ниме иткен. Хайди чааға парчаңда, Кира абам теен, оймах алтында, аал алтынзар алдыра, суғ хыринда пір чирде састарын хырыхчаңнар. Чааға парчаңнар. Анаң пір кӧпен ӱзӱн сас полған тіпче. Анаң похоронка килзе, ипчілер сыытха андар парып, ол сас ӱстӱнде чадып алып полғаҷаңнар тіпче. Кӧр, хаҷан кӧп, кӧп ӱзін ӱс салған, хаҷан кӧп кізі чааға парыбысхан. Прайзы айланмааннар. Піс сурғабыс анда Николай Борисович Топоевке турғызылған кресті. Ол аны турғыстыр, абазы чаанаң айлан килгенде Борис Топоев. Піл салтыр, оолғы ӧл халған. Анаң ол кресті ам даа турча, ол 70 азыра чыл тур пари. Анда сӧӧк чоғыл, че оолғына турғыс салған. Кӧргезер бе аны? Ну, анда пістің ол сӧӧктерді, ол тағ хыриндағы сӧӧктерді, анаң турған хайда. Ну, вот хам хазында ба? Ну, мағат анда пик турча. Анаң хайда, сурам мин хайда, чааға парысхан кізі иди турғыс пиргеннер. Ол тың ачырғанның осхас, я? Ну, чтоб пірдеме чох, хайда-да киліп, ниме итпес, тіп, аннаңар даа крест тур. Петрух Олабын теен кізі хайди позын хас, позын мында чыып салызар тіп, ниме итчең. Чолғазында. Чолғазында. Прай, ниме итіп, анаң не, ол сиден иңзер парған, анаң пазох наа сиден турғызып, сырлап, анаң хомдам ибде, піди олар саранда олғаннар тоже чыылҷаң чағын. Піс ойнай килзебіс анда. Саранда да. Тура ӱстӱнде полған ол. Но хомда кіріс. Кізі кӧсіртес тіп ӧлдірҷең. Вот улуғ кізілерді исчең, ол хатхы. А, ничего, ӱле пирзе, піс пілебіс, хайда чыырға. А, сӱзінге турғызар кізі полған, я. Хайди чаанаң айланза теен, хазых айланзам, хазна пазырыбыссым. Пенсия итірбіссім. Но и пенсия так ӱренҷі кир албаан, отказ сапсхан. Сӱс пиргем тіпче. Чаада тіріг айланзам, пенсия албассым тіп. Ну, иди. Пенсия дее чох, что парыс. Принципиальный кізі. А пістің іҷебістің харындазы Пётр, ол, ниме, чаадаң тоже айланмаан, ниме, танкист. Кем-де чоохтаан, айланған кізілердең. Ниме, танкист нимес, танкада солдаттар піди одырып алып, анаң, ниме, на ура атака парҷаңнар нооза. И ол идӧк одырчатханда, анаң снаряд киліп, анда прай ниме ит партыр. Ол кізілерді прай ниме ит партыр. Ам хайда чыылых ол? А мин аны чоохтап пирем. Ол оолах, ниме, тадар ады оолах полтыр, Пётр. Погиб чаада 11 апрельде 42 чылда и захоронен юго-западнее деревни Винягино Мгинского района Ленинградской области. 34 частығ полтыр. Вот аның ӱс пала халған. Иосиф міне, мынызы ипчізі Пена полған. Верх-Аскизте чуртааннар олар. А, ниме, Петра, Пётр полған, міне. Ниме, 83 часха читіре чуртаан. Ну вот, піс пу оолах дядябыстың андар ӱр ниместе мин піл полғам. Пу фотографияны кӧр салғанда, анаң интернетке выставлять полысхам, анаң комментарий пас пиргеннер. Неля Топоева пас салтыр, иди, иди. Анда вот аны хайда захоронен прай. А мин аны испеен полғам. И ниме, анда памятник, анда одыр поставили обелиск, и анда аның фамилиязы пазылых полтыр. И ниме, піди пугда кізі полтыр. Пӧзік. Вот, и айланмаан ол. Ӱс Верх-Аскизте чуртаан, маманың хости чуртааннар, ниме, мамам Евдокия, вот, анда ікі племяннигі хости чуртаан, пістің анда тура Верх-Аскизте полған. Ам анда пістің ох туған Валера Топоев ол тураны ал полған, анда чуртапча, піс андар чӧрчебіс алып. А, ниме, ну, Верх-Аскиз, аның Асхыс чоғархыда тигі. Аның чуртазы сидік полған анда. Ну, пастап ол Тинников кізі партыр, тоже чаадаң айланмаан. Пиҷепс Валя, міне, Казановкада чуртапча. Мама, ну, беременный халтыр. Апчағын чааға апарыбысханда. Я. Чаа алнынзар пурун апарыбыстырлар. Анаң так и айланмаан. Тинников, мында пугда кізі, ӱкерік кізі полтыр. Но айланған полза, конечно, чуртазы совсем пасха поларҷых. Ам просто анаң харындазынзар, ниме, іҷезінзер алып партыр мама. Анаң Угдыжековтағы, ну, ипчілер анда маманы кӧріп, ӱкерік полтыр мындағ, анаң пістің абабысха алып пиртірлер. Анда, конечно, хомай арах чуртаптырлар. Ниме, ибізінде де Хызыл Ағбанда прай, ниме, чиҷең ниме мағат полтыр. Ну, ниме, маллар кӧп тутчаңнар. И ах халасчаң полтырлар, мама, ниме. Анаң кізілердең даже неудобно полтыр, что пасха кізілердең чиҷең ниме чоғыл, а оларның ах халасчалар піди. Анаң Верх-Аскизсер парғанда, сундух турҷаң полтыр анда. Анаң сағынтыр, ну, хазиназы парыбысса, кӧр кӧрерге, ном анда. Чиҷең дее піди ниме, тың пули нимес. Анаң ол сундухты ас кӧргенде, анда пірдее ниме чоғыл. Иргі ле хайдағ-да нимелер чатча анда, а пірдее андағ ниме чоғыл. Анаң Валя пиҷемні нимеге, ну, атха одыртпасчаң полтырлар. Ол кічіҷегес тоже полған. Андар одыртса, ол ат тағ азыра, ниме, Хызыл Ағбанзар апарҷаң полтыр. Анаң маманың іҷезі кирҷем, ниме, прай чиҷең ниме толдыра салып пир, ол атты нандыраспасчаң полтыр. Анаң ол ат кӱндізі парча, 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 анаң иирде всё равно килҷең полтыр, ибзер. А Валя же узуҷаң полтыр, кічіҷек, ниме, чат парча анда, хаңада, ол ат ағыл килче анаң иди. Харат, иди. Мамаға адалған ол, ағаа сыйлап пиргеннер, чолын пілчеңзің. А мин чайғызын андар парза, оларның пӧзік, мындағ тура, мындағ чахсы тура полған. Подушкалары прай пуховый хадар, мағат чуртааннар. Тура істінде апарығ полҷаң полтыр. Ну, поллар, ниме, сырлабаҷаңнар, мындағ, прямо хумнаң піди чыслап салза, прямо апарығ, и, ниме, чахайахтар кӧп полҷаң полтыр. Пістің кирҷебістің че. Кирабның абазының туразы анда пӱдінзе. 1896 чылда иділген, Ӱс-Часта турысхан, Сеспелде турысхан. Анаң поллары прай сырлалых. Пу амғы краска чызыл парча, иргі краказы халча. Анаң сурам Кирабнаң, ноға піди. А ол тіпче, абым пай полған тіпче, и пу Хызыл Хайнаң пу охраларын чыып, растительный хайха хайнатып, ізіг хайнапчаң хазыннарны прямо тӱңіріпчеңнер тіпче полға. Ол прай сип парған. А пол чалбах, тӧгелердең піди кис, целиком чардых, я, иди тӱзелген. Кӱзнектері анда иткен кӱзнектер. Пу шарнирлер, тимір шарнирлер, кӱзнектер мының алнында азылҷаң полтыр. Ол прай таттап, іріктеп, ӱнет парған. А тыстаң иткен ағас кӱзнек анда пӱдін сӱлейкізі чоғыҷах, чоғыҷах, 1 миллиметр чіли. И пу амғы стеклоның уже мында кӧг арығ или пірее кӱлек пирче, а мының аппағас, ап-арығ. А пістің іҷемнің, кирҷемнің туразын Первомайза кӧзіттірлер. Маманың пиҷезі Тунька пиҷе полған. Барашковтарға парған тоже. Апчаға тоже чаадаң айланмаан. Аның ӱс хыс полған, анаң олар андар кӧзір, анаң, ну, піди чоохтасчаңнар, ноға ол тураны Топоев кізее пирбезер, надо было Иосиф Топоевха пирерге, Верх-Аскизсер кӧзірерге, иди чоохтасчаңнар. А ноға Первомайзар, ниме, Полтаковазар кӧзіргезер. Ол тура ам даа турча. Ну, хозяины, конечно, анда пасха уже, но піс, ну, мин анда кӧргем, анда сенектіг, піди ікі комнаталығ, мындағ крестовый мағат тура, ам даа крепкий мындағ мағат. Хызыл Ағбанда ол кем, Капитон Никитичтің абазынаң пӱдірген. Анда тох чоохтассын, аның абазы пӱдірген тура, мында турча ол тура. Кирабын чоохтаан хайди итчеңнер, ол тӧгелерді тыттаң итчезі, хайди кӱскізін, хысхызын пу февраль айда узурҷаңнар суғ чох туста. Анаң име ах кил, хой тизегінге кӧм салҷаңнар, 3 чылға тіпче. Анаң 3 чылға име пар, сығар килзең, кӧгір парған нимелерін алыпчаңнар. Анаң пір-ікі кӱнге ол тӧгені салыпчалар. Я, пиктепчелер, турғысчалар. Анаң ол хат парча. 3-4 кӱн пазынаң тіпче, малты сапсаң, чачырапчаң тіпче. Амды ол турға мин позыға, хайда даа позыға сапсам, 1 сантиметр же кірче пазы кіргенче. Чылдаң чылға кірпеч крепнет. Я, ол нойма полар ағаа, хат парған. Ну. Тура ол чуртаҷаң на чир нимес, ол хайдағ-да кибірліг орын. Хайда аның сыххан прай кізі чыылча, аарлапча, киліп кӧріп алза даа, истіг пит. Ну, олар палалар тӧлеріне сағынған полбас, піс чоохта пу туразар, хайди даа полза, кил тур, айлан турарлар. Піс анда Ольга Моисеевна Топоеванаң чоохтасхабыс. Аның хости, аның хастының туразы турча. Ну, кічіҷек, иптіг исле. Я, ол анда тіпче, пес алдыр салдым. Прай сыбыттыр салғам. Ол ӱгрен парған, ол тура иптіг турзын, прай ниме ползын. А пілдістіг, анда кізі чуртабас. Я. Че ол аны прай тыхтап салтыр. Андағ улуғ палас. Иң пастағызын ол оғлас, ол анда чуртаан кізілерге. Аннаңар иди хайраллапча полбастар ба тураларын. Мына амғы туралар піди улица итіліп салып, че, кӧніп турчалар. Мының алнында піди анда-мында, анаң Кировнаң сурам мин, ноға иди мының алнында анда-мында тура турғысчаңнар тіпче. Анаң тіпче, чылығ чир тілеҷеңнер тіпче. Часхызын кӧрҷеңнер, хар хайда пурунда хайча. Ол местені таңмалап салҷаңнар тіпче. Анаң пу сарчын оймах хас столбаға читіп, сарчын турғыс салҷаң. Сарчын кӧмізің тіпче, чирі читпезе, ол чирді тастап парыпсаң тіпче. Уйан чир. А симіс пай чир полза, чирі піди халча. Анаң анда чурт салынҷаңнар. Тикіле чирде турғыспаҷаңнар. Аның ӱчӱн інде-мінде піди ле турҷаңнар. Ана сірернің анда орама чоғыл. Туралар піди. Я, я. Анаң ортых парза, анда-мында оймах турған сағынчам. Хайдағ улуғ аал полтыр, алар просто ӱзе ортых, ортых иди туралар, пӱтірчелер, оймахтары халды. Тура пӱдірҷеңнер. Мин дее сағынчам, ол піди андағ улуғ аал полған. Энергетиказы мағат полған полар андағ чирлерде. Орлилет митпеҷеңнер. Сірернің аалдағылар, соос пилтіріндегілернің хайди танығ полтырлар? Ну, хысхызын андар чииттер пар килзе, ат кӧліп тіпче, кӧні ле парҷаң полған ыстырның. Хысхызын алысчаң олар. Олар хайди даа алысчаң полтырлар. Ну, просто піди алысчаң полтырлар. Чииттер. Килісчең поларлар, анда иптіг чон, мында иптіг чон. Хайди мының алнында же родтың ниме итчеңнер, хайди Кировында чон. Пу родха, ниме тіпче, алынҷа чуртаҷаң. Ноға? Ол ӱкпелері ағырығ род тіпче. Я, пу род тіпче, час чазабас род, алынҷох чуртаҷаң. Естественный отбор чіли парҷаң. А пу кӱстіг род. Хызыл Хая пазынаң хысхырыпчаң полтырлар. Пір хан алнындағылар, олар кименең, олар даа ағыл килчең полтыр. Анда чағын чир. Чағын, чағын, чағын. Я, хос. Суғла кизіре. Піс паза сурғабыс, хайди ол орында пірікче таштып суғ кірче Ағбанға. Уғаа сіліг чирлер. Ӱртӱн хайди мағат кӧрінче сірернің аалыңар. А мының алнында анда ол чол Ағбан ахчаң чол. Таштып анда ахпаҷаң. Таштып анда ахпаҷаң. Таштып тоозыл парҷаң Усть-Таштып хыринда. Аның ӱчӱн ол Усть-Таштып тіп адалча. А мында Ағбан ахчаң полған. А хайди пол, ол пеер. А, ниме, пір чылда тіпче, соох чылда пус сынай ла пу кӧдірілген. Пасха чирдең талап парыбысхан. А пу 14 чылда суғ улуғ килгенде, Ағбанҷа, улуғ иргі руслозын прай тали сапханза, аны туғлааннар аны. Дамба турча, дамбаны ӱтірзе парыбысхан, Усть-Таштып кӧмес суға кірген. Нандыра дамба хатох табырах пӱдірібіскеннер. Олох кӧр суғ улуғ килгенде, олох иргі чолын тали сапчаң. Аның ӱчӱн Таштып чоғары тоозыл парҷаң. Анзы Ағбан чолы сында. Аалдағылар тіпчелер, дамба пӱдір салғанда туйух хала тӧӧй, кӱзенектең кӧрзӧк, Ағбан истіг полҷаң тіпче, ам кӧргеннерні кем дее. Ағбан одырчых пӱдір салтыр дамбада, суғды кӧрерге ідӧк хайдағ-да кізі амыр парча полар. Мин кічігде анда, ну, улуғ суғлар чіли, анаң пу хайдағ-да улуғ катерлер, корабльлер ле чӱс парза, анда саңай тайызы хал туста чалбах полҷаң, и катерлер анда піди, анда хайди тіпче, талай-тағын ла чӧрҷеңнер, анаң піс кӧрҷең полғабыс ибдең сығара. Ну, дамба пӱдірібіскенде сынап, дамба тігзем, дамба саба. А, ниме, Хызыл Ағбан аал читпес тіп сағынчам. Піс, Тобоевтар, анда чыылығ иртірчебіс. Чыылығ иртірчебіс, анда улуғлап чӧрчебіс ол чирде. Чайааннарны, ысых чирлерді улуғлап, чайааннарны прай улуғлап, анда аал турар, иди сағынчам, читпес. Ам кізілер анда чирлер алғлап салған, пістің ох туғаннар. Прай чирлер, ээлері пар уже. Хайдағ-да тымых, истіг чир. Пу ағастарда анда піс полғанда чарып чатханнар. Хай-хай, тың. Олар аппағ ис турчалар пасха чирлернің хыринда. Анда чирі дее мағат, кӱс тее килісчеткенге тӧӧй. А Хамхазы ноға дее адалча ол таң? Аны мин тың на чахсы пілем, анда Хамхазы, мының алнында хайди тіпче, пір ле чирде анда ідӧк аалҷах полтыр пістің. Хамхазы пилтірі. Я, пістің кізілер анда чуртағлаптырлар анда, анаң И анда ол Чебодаев, ол Хара Пілек, анда аның піреелері пістің Хызыл ағындағылар, ідӧк тағ тӧзінде, чайлығ чіли. Чайлығ чіли, аның тіпче. И чол, Асхыссар чол, анҷа тағ тӧзінҷе полҷаң, анаң хатхырзың, мындағы олар тіпче, тігі Первомайдаң хайда анда парчатхан кізілерге анда хандыра кӱрленіп, анда тохтап салҷаңнар. Іди хандыра, іди чоохтазалар. Сарабилтерінде минің Кировның харындазы. Анда чуртаҷаң, идӧк чайлығ, анда никтер тутчаң. Ну, чайлығ идӧк, хайди, алох чіли турҷаң поларлар. Анда суғ пар ба? Суғ полҷаң ма? Чох, анда суғ чох чирде чон чуртабаҷаң бе? Ну, анда пір хайда-да суғ чахтыр полған. Хара суғ даа пар. Хара суғлар пар. Хара суғ пар. Анда суғ ахча. Ол хара суғ чох, анда ахча. Ол же тогда же пӧзік, я? А Хамғазынаң ӧртін суғ сыхча анда. Анаң мында кӱл ойында. А, ну, анда ол тігі, я, піс ол, мының алнында анда гипс туу, пазында гипс, аны полған. Анаң ағастаң суғ піс андар чӧрҷең полза. 54 чылға кире, я? Но, чох, гипс тартчаң. Или 64 чылға кире. Пілчем, что піс нимес, анаң кел, анда ыс пуғырлап, взрывать полып, анда чары чачырат, анаң ыс пуғырлап. Анда иргі чол, прай шоссе иділген. Ну, сайлығ чол, сайлығ чол. Машина читең ир. Ну. Так, мин парим. А, че, Илья Прокопьевич, улуғ алғыс сірерге пісер килген ӱчӱн. Сағынчам, сірер хайди даа пос чирінеңер кинде сығарыбызарға пӧгінчезер, хайди даа сағызыңар толзын. Аха. Че, алғыс ползын. Че, аха. Алынҷохтар. Клара Филипповна, сал истіг одырыбызыңар. Пістің хайдағ, ниме, пістің Олег Касапович ол чирлерді чахсы пілче. Ағаа хоза кічігдең ала улуғлар чооғын искен полғазар. Хайдағ кӱс пирҷең орыннар пар анда Хызыл Ағбанда? Ну, ниме, хайди, Хойлығ ол, Хойлығ нимес, а Хойлығ ол тіпче. Анда хуе, аның ӱчӱн хуе. Пещера тіпчелер орыстар. Хуе, аның ӱчӱн Хойлығ ол. Аның пазында тигір тайығынҷаң тағ пар. Ол Хамғазы и Хойлығ ол пазында пір чирде пірікчеткен чир, анда улуғ чир. Пістің Топоевтар анда тигір тайын иртірҷеңнер. Піс нинҷе кӱстенгебіс, ікі хати че ол чирлерді сур полбинчабыс, піс ам даа ирте полар пола ол чирлерді кӧзідерге. Сірер пілігҷі кізізер бит. Но хайди тигі, мының алнында, но ол тик ле чир нимес, мин абым ал чӧрген, анда пу чайғызын июль айда піди от ӧсче, и мох ӧсче. Аны піди ходыр, абым кӧзітче, алтында пус. Хайылбинча чылдың. Анаң хасхылар тіпче, мында чазынҷаңнар. Ну, пу революция тузында суғ мынаң алҷаңнар тіпче, пус от пал. А мин тіпче, чиҷең мына мындох суғ салҷаңнар тіпче, пірдее ардабинча, пірдее чис ардабаҷаң. А Хамғазы ол суғ имінзе, имніг суғ, ам же Абрек Васильевич, анаң же суғ алча, пу заводча минеральный суғ сығарарға, аны алча низе. Аны исследование иткеннер ол, ниме, тузалығ, я? Тузалығ суғ. И минің кирабым, киреҷем андар чӧрҷеңнер, суғ алып, ниме, пу азахтарының иреелінҷе имненҷеңнер. Тик суғ нимес, я, имніг суғлар сыхча. Піс аны пілбинчебіс, а мының алнындағылар мағат пілҷеңнер. Анда кӱстіг чир, пу тигір тайын пістің же, хайди улуғлар мының алнында, хуруғ, пу чаа тузында хуруғлар чылларда апчахтар чыып алып, тигір тайын ит тӱстірлер улуғлар. Я, аның иңкилінде мӱндірін аңмыр чаап, прай сайға кір парғаннар. Иди анда кӱстіг чирлер. Аның соонда Сохпах кӧзелерінде тигір тайын иттір сыхханнар. Андар ӱрі кӧдірілбин сыхханнар. Анда кӱстіг чирлер пістің пар. Андағ даа сурынза даа, ағырин сурынарға кирек. Я, иптеп. Я. Читіре чоохтанарға, хайди пу самохвалда обряд иртірҷеңде. Тіпче, вот, чааҷыларға піди, анаң кӧрчем, анаң сурапчам. А сірер ноға азыранминчезер, тіпчем, піди. Чааҷыларға адаан, а, тіпче, мынағлы чааҷылар тіп, адап салған чааҷылар кӧп. А піди орта читіре адабинчазар, тіпче. Читіре адазар, анаң читче, тіпче. Улуғлар чис. А піди мынағлы, хайди, общий сӧстердең чоохтап салза, че, читіре читпинче, тіпче. Я. Конкретно кемнерге аттарын. Да. Улуғлар. Ханнарны адаза идӧк орта, адиг. Та піс постарыбыстың даа мының алнындағы улуғ ханнарны даа аттарын чахсы пілминчебіс. Хайди Кировтың Пу саройларда чох полған мин анда даа. Чазынаң прай чайыл парып турҷаңнар, тіпче. Пу хойларны прай чарылдырҷаңнар. Советский власть килген соонда, пу мының алнындағы пічіктерні прай чох итіп. И чайылҷаңнар, тіпче. Анда прай пічіктер, пілістер прай полған, тіпче. Ам ол пілістер чітлеп парған. Хайди даа айландырҷаң ол даа чоғыл. Ну, чонның сағызында ла. Я, хайди даа тілезе, істесе, пірее чирдең табылар ол. Хайди хуттырның, ну, пасха ниме чох пари. Хуттыр, тіпче, ит полбас, пілбес ниме, чох ниме чыхса, тіпче. Ол ниме пір тілеңер, тіпче. Пілістер пір пістің халған. Аны тапсар. Пілістер читер, тіпче. Мин сизінчем, что Олег Касапович, андағ нимелерні сизінчезер сірер. Ну, я. Аның ағазы андағ полған ма? Абам минің кізілер имнеҷең. Кирабам пілістіг полған, Кирабамның улуғ харындазы Маркис улуғ кізілер имнеҷең. Идӧк. Ну, кӧмес-кӧмес нимелер, пілігі кирек. Кемге дее халарға кирек ол. Я, сизінніг андағ нимелер дее кирек. Хайди мының алнында же тағ чоны хада чуртаҷаң. Абам оларға тоғасчаң, сорлығ или хаңалығ хада чӧрҷең. Я. Одырып алып чӧрҷең. Кӧрҷең нимес. Хада одырып алып чӧрҷең. И ол чабан полған, ол тағларда тоғасчаң. Ниме. Людмила Филипповна, Клара Филипповна, сірернің іҷеңер чуртас тооза ибіне сағынған полбас па чиріне? Чоохтаҷаң ма ол сірерге? А, чоохтаҷаң. Кӧзітчең ме ол хайди пос чиріне тартылчатханын? Ол піди, ниме, тапсабас кізі полған, скромная, иптіг оңдайлығ. Итің піди чоохтабаҷаң. Ну, меге чоохтаҷаң, туңмаларын, харындастарын, чистелерін, пиҷелерін чоохтаҷаң, что прай чааға парлығлапсханнар, айланмааннар, кічіг туңмазы мына Тайдон полған. Вот, ипчі алағы, в общем, пістің ууҷам че, позының харындазының хызын Агафьяны Чертыкова позының оолғына алып пирген. Иди. Но олар уж чуртабаандырлар, оларның палалары полбаан. Но чаадаң айланмаан тоже. Хайда ол халған чаада, аны піс пілбинчебіс. Ниме. Но піди, если чаадаң прай ипти айланған ползалар, олар, меге кажется, олар ӱр чуртирҷыхтар, потому что пістің іҷебіс 80 часха читіре чуртаан, ууҷабыс Чертыкова Мария, ниме, 84 частығда, но уже ағырыбысхан, а піди пик мындағ пугда. И піди мин сизінгенде, прай анда чуртаан кізілер пугдалар мындағ, пӧзіктер полған. И ниме, ну, чаа прай кізінің чуртазын прай, ну, сайбабысхан, анаң вот прай пасха пол парған. Но мама-то пастағы апчағы пу ниме айланған полза, тоже чуртазы пасха поларҷых, тоже пу чаа прай ардатпысхан. Анаң, ну, анаң пришлось вверх, Чоғархы Асхыссар парарға. Анда чуртаан. Но, ну, піди кӱстенҷік полған, кізідең тартыспас ол, мындағ сымтых, хырыспас ол, анаң андар піди аны кем пілген, мына мында последний сумманың тадар кӧңнектіг. Ниме, правнуктарының хадымда сорын салған, пу палаҷахтар уже постаңнар уже. Ниме, и мындағ, маманы пілген кізі, ну, тадарнаң Евдокия тіҷеңнер аны, пірдее аның андары пірдее кізі, сағынчам, хомай чоохтанмас. Піди сымдах, мындағ ачых-чарых мындағ полҷаң. Піди кӧргенде, хызылағын хайдағ-да кибірліг чон. Иптіг чон. Мының алнында анда чуртаан кізілер прайзы Топоевтар час азыраңнар. 100 час азыра, иди, 90 азыра. Піс, аха, ол даа, хайди тіпчезер, Пётр Петрович Топоев полған, я, позына ниме турғысхан. А, анзы тоже Пётр Петрович. Я, ол, ниме, хана турғыс салған позының, тимненген ол ӱрерге. А піди искенде ол чаа тузында Германияда таң кӧріп алған, анда андағ кибір пар полтыр. Аннаңар арса идӧк тимненген полар. Че ол ханаларын анда турғыс пиртірлер. Анаң кӧргенде, аның ипчізі анда хығыр полбаабысха, де, 102 частығда ӱріптір. А позы 96 частығда. Сыннаң даа андағ мағат чир. Петровка тіҷеңнер ба аны? Петровка, минің кирі абам 100 час асхан. Хазыхтары, ну, анда прай чуртапчатхан же природа піди чахсы. И ол тоже кізілерге, наверное, піди, ну, влиять полған полар, что хазыхтары чахсы. Амыр, истіг, я, истіг чир. Тастыхти, хайди дағлыхти. Я. А кирі абам минің ағырбаҷаң, ол ещё чӧрче, ниме, палалар, абам ӱрен соонда, абам авария кіріп, анаң ағыр ӱрен. И Кирилл же ӱрен, оларны іҷем ӱрен, анаң соонда хайди тиин ол. Мин, ну, читіре чуртап алдым мин наннаға тіп. Анаң тӱзігі чатып, абамнаң соонда 5 айда чуртап алдым. А піди сураҷаңзың, прямо ағырча ба кирі абам? Мині пірдеме ағырбинча тіҷең. 90, хайди, мин армияға парчатханда, ол 90 час азыра полған. Тыным хысча тіпче лисапедтіг чӧрерге. Чалаң чӧрерге уйатса уже час улуғ тіпче. Син армиядаң килзең, меге мопед алып пирерзің тіпче. Ойлап чӧрем. Ну, анда пос чіҷең нимелері прай пос ит ӧскірген. Аны чурт кире килбинібіскен полар. Я, палаларын чыыбысхан, читіртіп. А кізі чурт кире килбинібіссе, паза хайди позы парыбысча полар. Я. Позының кӱзінең наныбысхан. Олег Касапович, пӱӱнгі кӧзідігде халғанҷы сӧсті сірерге пирерге сағынчабыс. Сірер Топоев родының пазы полчазар. Олардың тӧреен чирлері Хызыл Ағбан, Пырған аалы, ол аалда тӧстегҷізінің тӧртінҷі уязының тӧлі полчазар. Тӧреен чиріңердең халғанҷы сӧс сірерге. Улуғларыбыс тӧстеен чирде тик чир нимес, кӱстіг чир. Анаң андар ол чирде тасталбас, сағынчам. И ам мин пу родтың фамилияларын прай чыып кирчем электронный вариантты. И чығылар хайдағ тӧреен, тӧллері, хысархын чох полған, ам хысархын кир салдым. Хыстың тӧлін кир салчам, анаң андар фамилиялар алыс полтырча, паза паспаам. Но піди улуғ пиҷем Галина Саповнанаң хада, ол минің кӧп ниме пілче. Анаң хада ниме тіп, анда ам компьютерға кир салзам, анаң алынҷа ниме ас салам, анда кем кирек піл одырар, тӧстерін кӧр одырар. И Топоевтерді Хызыл Ағбаннаң ары тоже пазыбыс, Илья Прокопьевичнең хада чоохтасхабыс. Книга сығарыбызарға. Хызыл Ағбан Топоевтердең ары. Пылтыр, хайди, Хобый родының Топоев саналча улии. Аның ӱчӱн пылтыр Шолбаевтерзар чӧргебіс Пётр Яковлевичнең хада. Пу роды, ну, Хобый роды же Шолбаевтер, анда чыылығда. Анда пу Горный, ой, Горный Шоринның, я, Шолбаев кізі килген, глава рода идӧк. Чоохтасхан, тіпчем, Топоевтер поларға кирек анда. Анаң тіпче, мында Тастығ оол хыринда чоғыл, тіпче, Топоевтер. А Мыски хыринда анда пір аал, тіпче, Топоевтер чуртапча. Минің кирі абым чоохтаҷаң. Кемеровская область, я, Мыски, я, я, минің кирі абым чоохтаҷаң. Анда пістің Омск, Томск алтында, анда пістің туғаннар. Тоже. Я, и ол андар чӧрҷең. Тадарлар чуртапча. Я, анаң мин олар тіҷеңдер, и кирі абым идӧк чоохтаҷаң, мин хакас нимеспін, мин тадарзым, тіпче. Олар тадар, олар же ам тадар кіжі, я, енисейский татары, ой, сибирский татары полча. Ну, идӧк че. И ол кирі абым минің, мин хакас нимеспін тіҷең. Мин тадарзым. Тадар. Я, иди ниме итчеңнер. И абым идӧк тудынчаң, мин тадарзым. Сірер ам олардың киректерін апарарзар, килчеткен тӧлді ӱгредер палаларға чарир. Оолғымны, анаң нанҷыларын, Пётр Яковлевичтің палаларын, пілісімнерін читірчем кӧместең. Ойын чоох аразында піди чыылып алып. Хайди чыылығ иртсе, кӱлет, пістің анда кӱлет полбинча, чыылығ, кӧрчелер. Чоохтазығ. Чоохтазығ парча, паза юртта турғыс салза, анда мин пу саблығ кізілерібісті, Юра Топоев, Миша Топоев, Валерий Топоев, ікі Валерий Топоев, Пётр Яковлевич, ещё саблығ, хазна тоғызында саблығ кізілерді прай чыып турғысчам. Аның ӱчӱн мин мындағ скан вариант чыыпчам. Минің ікі альбом анда, чыыпчам прай сканированный. Ну, чтоб тӧллерге халып одырған. Тусхаза тоже мин пирерҷіксім тоже, иди. Минің Капитон Никитич глава полча ӱрен. И ол ниме, пу Эсен Топоев, Эсен че, ол начальник, хайди, министр обороны Киргизияның че, аны хығырған. Ол туған, я. Но мин чоохтасхам хырғыстардаң хада. Топоевтер пар ба, тіпче. киргизтерде. Но ол тіпче, хырғыстар нимес тіпче, ол сірернің чон тіпче. Топоевтар, я. Но. Анда, ну, анда тадарлар пар. Вот ол тіпче, сірернің тадарларның тӧлі тіпче. Тагоевтар фамилиялар пар, а Топоевтар чоғыл тіпче. Киргизтерде. Сірер улуғ тирең тоғыс апарчазар. Оң ползын сірерге. Алғыс. Сірерге тізең, ідӧк аарлас ползын іҷеңернің родын ундубин, піди пістің кӧзіге киліп, піди чылығ ол тайларыңардаңар чоохтап пирген ӱчӱн. Алғыс сірерге. Сірерді, Ольга Евгеньевна, алғыстапчабыс, мындағ кӧзідігні тимнеп сығарарға кӱстенчезер. Пістің ол, минің кічіг тустағы чуртазым Хызыл Ағбан, минің аалым тирге чарир. Алғыстапчам Олег Асаповичті, Илья Прокопьевичті, піди чахсы чоохтап пиргеннерінеңер. Аннаңар сірерні прай алғыстапчам. Аарлығ кӧрігҷілер, мынаң піс кӧзідібіс тоосчабыс, анымҷохтар, паза тығласханҷа.